Lapu henlo, Kursing Timung pu abang neliphan tuve, neli ya tuve, baji 1 dong si theklong. Nelitum non joining program klem mo si theklong je CM sir aphan BA pass pe pu. BA pass pe pu ke neli le kaningje kali, lake APSLC a-workers atum si kaningje je Tuliram Ronghang BA pass pe. Amatsi ne APSLC a-workers aphan neli lamboi kipisi kipudam lake. Hala nanglitum along keklem kedam atum, a-DC pen nanglok, a-magistrate pen nanglok atum dolo, sitame pini arni Karbi Anglong ke CM Tuliram Ronghang akehai alangsi Karbi Anglong ke control. So aputhak si neli lamboi kipilo, amatsi APSLC atum abang ke ladak ale kacho-en. Lasi la Kursing Timung pu abang amonit aning hingno dak. Alang inut thekser ser si ilitum kehok lok pini arni APSLC A team, B team kedo ajoine ke Kursing Timung ajoine. Athe amonit abang arthat pik areng. Methan le army jong he pekeng le kengke pu ason. Non pini arni Kursing Timung ajoine pensi APSLC A group, B group do. Lapen alang monit meme. Athe mane alang monit meme pune pini arni CM Tuliram Ronghang sir akehai development akam keklem, Karbi akhei aphan kangthurlok. Lason ladak si penang an CM sir keklem keme along kelangdun un-e abang lo Kursing Timung ke. Alang chemathathe si alang abang ke CM sir akehai aphan jumeme junono penang an tokji alang aphan kosonsi kapedown longji ma sitame Arnam ahirjume do itum asar CM Tuliram Ronghang akehai along. Alang keklem kedam mepik, lapen Karbi akhei aphan kachinghon amonit asong japo binong, lapen ahok nelitum ta laso under si kam keklem ako Tuliram Ronghang sir, itum asar akehai, CM Tuliram Ronghang sir akehai. Arlo si itum keklem, ako nelitum ke mo kithian ta nelitum CM sir lapen BJP sorkar alongsi itum dothipji, lapen CM sir alongsi itum kam cherapdunji. Lapen Kursing Timung nangli ho kali titak Kerala lo ko nangli. Nangli ilitum aphan. Nangli ili ne non ekedin ijon ra chiklo ijon kali. Ruini amam APSLC amonit bang thomkep phlikep pon de la ajoine si. Nangli neliphan pini media along CM sir aphan nongnu kapajinu akam nangkeklem. Seta CM sir Tuliram Ronghang aphan neli ning aklong pen choro chinghonpik lapen alang akanghon pensi ne non kam klembom. Ako APSLC ne ingsok lapji ne vung lapji ne ponbom ala. BJP pon lapji ne. Non tarik 14 Rongkhang along joining program do, APSLC pen kokom nailo. Bang 1500 ke neli ponpo. Lasi nangli Kursing Timung hem sang joinot. Hai bai rongnot. Nangli politics keklem thek abang kali, lapen nangli CM sir aphan kasorsa abang ingtonkok abang si nangli meji bon. Athe mane nangli riho puke, pini arni nang ajoine si APSLC kachethakpo. APSLC ajakong kebop ke Kursing Timung ajoine. Lasi nangli lahui abang non che-o non, lapen hem dara hai bai rong non ko, neli ahin pen nangliphan abang nangchiningrilo, lapen neli APSLC aphan BJP kepon along ke nang ke nephan abang nang against nangne, lapen neli nangliphan le kachingki kali, laso a video recording ke Litsong Kramsa, ex president Rongkhang APSLC along, alang abang aphan si itum kachingki, nangli pen kachingki a recording ke nang ka-upload kali. Alang Litsong Kramsa APSLC a president. APSLC a president sitame kedamtang General Secretary si klembomlo. Pini lapuson alam kedokok Kursing Timung keklem kedam kechokche apotsi neli ta pini BJP along vang nangkoklo. Pini arni lapuson APSLC atum A pen B dokok. Alangtum angbong si kachetonte alam dokok apotsi neli ta ning chethe thai vidalo apotsi. Pini penang anke sir Tuliram Ronghang alongsi neli ke dodun pamepo, keklem kedam aling tame tame Tuliram sir alongsi neli ke alanglitum akam si klempo lapen ke BJP alongsi neli kaike tame kam cherapdunpo pusi neli pini lapu Angpong sir along tame neli vanglo, lapen ke Angpong sir tame nelitum dak Tika PS along tame alangsi aphrangsi APSLC pen BJP kevanglo, lasi puthot ako pu Angpong sir pen itum kam cherap-etpo pusi pini ako puthot a media aphan seme kapachini pon thulo. BJP zindabad, zindabad, Tuliram Ronghang sir zindabad. Zindabad, Tuliram sir zindabad.